Esto te va a excitar todas los sentidos. Fiera. Enviar. Con que nos vale dar? A ver. Ah, solo queres enviar a Guardia Civil, non te envío nada. No. No, ao do baño. Non Ao do baño. Eso es. Teño medo. Queres esto? Ya te lo envié. ¿Qué pasa si le pongo polvo? Xa está esto, non? Guarda. Ah, nada, ya te lo choqué. A mí me tiene que dar esto. Mira, polvo. No, Queres esto? Que coge? Mira. Eu vou, podes traer máis ou non vou? No. Es que tamén tengo Douche un. Si non me dades por intentar perfectamente. Mi má, teño aquí máis, aquí. Oh. Bueno, Non lo atopo. Eso non se pode descargar. H, H. Todos abriches HH Groups. Ah, ahora mismito. Yo teño descargando. O si non, sí, viches como é o sistema, non? O sistema é como se fora unha gran comunidade. A ver, escoitade, o sistema é como se fora unha gran comunidade donde a xente pode votar polas cancións que lle guste, pode subir as súas propias cancións e pode baixar as cancións de todo o resto. As páxinas son E ten sobre, non sei, pero creo que Esta. creo que eran 2 ou 3 millóns de usuarios. Esta. Eh? Entonces é un bo sistema para conseguir música que a maioría da xente lle guste. Vaya por aí. Música boa. E aí tes o música. Teño conectados o Vale. Está descargado xa. Tes que estar ás 7 na casa, ao mellor estás antes. Que? Ah, eso é outra cousa. Ah, por eso. Esperando outra cousa. A ver, como non va? Vouche baixar agora. Benjo e 28, Ah. 27, non sei que. Mira. As cosas de todo. Mira, 29, 23. El caos. Vale. Eh. Outra página. No, lo que cerrado, creo. Ah, no, no te lo dice todo, no te lo dice todo. Bo. Oiches? Busca. No, ¿dónde está? Si non, non podo enviar. Baixo agora.